Sot kijan jong ahipoi ama hi. Phailang a kalhun u chu. Hiche kapui, kichai chun thi an lang hile. Phailang a ka um diu, phailang a admit kit ding ati hin doctor pa hi. An admit khau lang. Gal chun ilap diu. Gal a chu in kua kithi mei thei. Pathen gon le le hi in chulai kin ni chun athi. Jongle tununga nangin napu nahung kiholdoh a, napi nahung holdoh pi kakipah mong mong e ti chu kasei doh ahin ti. Kasei them poi, kasei them louna chunga kabol khel, katoh khel u. Keihon jong kan hol ding lom tah uva hin kaholdoh jou poi na. Chu ima jouse hi ikingaidam uva. Pakai mina ikingaidam diu kan ti in. Tuni hin, khanlou lhasam hijongle, taona khat kamanpi nom in na. Hichun, kei khanlou pen hin taona hin mang kate. Kakhup nat jong katilsu thei hi. Tao hi. Lungsetna le ngailutna dimset, vana um ka Pau Pathen, ka nam ngailutna ho kakidang in. Nei lungsetnau, nei khotona ho kakidang in. Pakai, phasot tah. Hiti hin katupau hin kamin u. Jiva pupa min ana lona ahin. Apen a pat na hin. Tuni chan geiya hi kimuto khalou kahi tin, Pathen e Pa. Nangman, kaumna mun cheh vang damna napeh a, ama napui a, Pakai. 12 chan hin chai thei a nangman damna phatpha na napeh jeh in jong kakipah, namin kathangvah in. Amen. Tuni nikho ngaitah a, chulai muna api apu umna hin kiholdoh thei jeh in jong nang kathangvah in. Amen. Pakai hi itobang chapang. Tulai in hepa, nehlou chahlou ne ho. Itobang ham khat hihen lang le, kaumna lam u jong ahet phah lou ding. Kageina lam u jong ahet phah lou ding. Apu min lou kahe ti chu he jongle, geldoh phah le het phah einei lou ding. Pakai nangman naumpi a. Tuni nikho chan geiya, Pa hinkho theng aman thei a. Pakai lekha simna lunglut thei a nakoi a. Hiche lai mun tah jeng jong eihung holdoh thei jeh hin. Pakai nang avel avel in kathangvah. Pakai tuma bana jong nangman mapui peh a. Tuni hi apatna, achaina hilouva. Kakihet u akipatna hung hi a, aman nang. Api apu kaumnau hi. Hahsa a in geldoh thei uva, in venching theina diuvin jong. Hepa nangman ama jong aumna muna. Alekha simna mun hihen lang. Hoilai muna aumna jong aman jong ihin geldoh thei jing uva. Kakimuto nauva jong. Kei hin khomu lou kahi tah jeh hin. Katu kacha jong hi lim amel he talou va hin khomu kahi. Kahet lou ding hin chuva kakimuto na hoa jong ama. Api apu ngailutna jal a in hou jing thei uva, kaki welcome jing theina diuvin jong nangman nei kithopi uvin tah nahenga katao e. Tuni phat tah ngei hin O Pa, nangman naloupi ngei in. Pakai, hiche nao hin nangman lekha simna hihen lang ima jouse jong le nangman ama puipeh a, nu le pa kha le, anu le pa lunglhaina. Chapang ahung hi apu, pi le pu lunglhaina. Chapang ahung hi theina dingin jong alekha sim amaban jong nangman hin sonto dingin jong nahenga kataovin kahi. Chihna theina nanga kona hi bou hi kapu Solomon chihna jong nangman nana peh ahi, hiche vang chu. Keihon an le tui kapeh khel uva. Chatui khat kadonsah u tilou hin. Keima hon kabolpeh thei u aumpon Pakai, nangma a kon ahi. Damtheina jong nanga kon ahin, chihna jong nanga kon ahin. Hijeh chun Hepa nangman tuni phat hin hiche nao hi hin kithopi a lekha simna bana BA hin jom theina dingin jong nangman hin kithopi in tah nahenga katao ahi. Pakai tuin kal tuni phat hin hiche insunga hin Pakai maicham ahin koi in hiche va jong hin Pakai. Ima jouse keiho dinga hung damtheina hi a. Ama dinga jong lolhinna, damtheina, phattheina, hitheina dingin hiche maicham hi nangman hin suthenga phatthei neibohpeh ding u kati a hichanga chu. Athisan mantam tah a eimu lheh u. Ka Pakai Jesu namin theng kapatna nahenga katao ahi. Amen. Happy e. Sum hi kipe in lang. Ni khat in kicho u. Hotel an to. Na won ka na. Tuni, date 18 April 2026, Saturday nikho, Amasapen a tunin khu eimusah Pathen loupina kape masapen in. Tunin khu in, Pathen lungset jal in kei jong kaneo a kona kahin gel jing khu kahin het a pat na, se le pha kahin het a pat na, kapu pa khatvei beh gamu ding ti chu lunggel kanei in na. Ahile kahin khu khul in ahile, kanu kadong jin ahile, kanu in abei tai, napu hi abei tai tin na. Ahile hicha chu kagel a chu numo kasa lheh jing in ahin. Khatvei beh hi kapinu hi kakimupi inge, tia chu kahin gel kit ahin na, thah beh a. Hitia chu numo lheh jongle na, kapu pa nin tahih jongle, tunin khu in, Pathen in kapinu jong damna hinkho eipe nalai in na. Hijeh chun kapi adam nalai jeh in jong Pathen thangvahna kape e na. Tuni in kakimuto lhon in, kei jong kakipah in, ama jong akipah ding katahsan in na. Hijeh chun ama jong akipah le kakipah e ti beh chin sei le kipah um inte. Kakipah e, kakipah e. Kapinu jong kipah lheh jing in. Kei jong Kakipah mong mong e. Kei jong gamla pi tah na kakho Gangpijang a pat na. Gangpijang hi nasei sei jing uvin tamtah um hile kilom in na. Kei hin, keiho khu Gangpijang, Songpi lang, Tui le lang Gangpijang khu, chutoh khun Saikul a pen bou khu kahet na hin. Mi bou um ham kati le tamtah um e ti jeh uva chu tunia Gangpijang, keiho khu Gangpijang hile, Tui le lang a Gangpijang khu ahi e. Hiche lai pat na khu, gari neo a, kaloipa langa khu na. Hi ti o Mon. Mon hitin. Hi. Hello. Kaloipa Mon, Mon Gangte na ama hi. Neo a kona school kahung kai khom lhon, kahung khanlet khom lhon ahin. Tuni ama kakipui in. Gari neo a. Gothol Vangkho na happy. Nachen nau hin Gothol Vangkho Lamka ahin. Chulai mun a hin. Kapite jong acheng uvin amaho jong nom asa lheh jing uvin, kagache le, kei jong kakipah in ama jong kipah in na. Kei jong maicham kakisemsah in, phatthei kakibohsah in na. Hijeh chun kapinu chunga jong kipa thu sangtah in kasei in. Tuni nikho a kona hi Pathen in damna eipeh jing uva ahile, kahung kihetto jing diu. Mai lampi a jong, kipa nikho, vangset nikho hijongle kakihetto jing diu ahitai. Ti chu kahin sei hin. Leiset chunga hi, ijat na kisei vanga damlai a kingailut kalval hi umlou ahi na. Hijeh chun tua pat na hi, kadamlai uva hi, kingailu tah in khu kahin mankhom jing diu ahi, ti chu kahin seidoh hin tin. Kapupa hi amin helou jong nom diu ahin. Ama hi Mang-on ahin. Ama hi mi genthei ahin, na happy. Ale, ama min kalo ahin, kei min chu ahile Onkhopao ahi e. Mang-on Onkhopao na. Hiche kapupa hin amin lo ho hi atute ti ding ham na happy. Atute ho hi kapinu kadoh le sagi ahi tin. Kei jong hi lah a chu sagi lah a chu khat kahi e na. Kipa min a min lo ho jong katam uvin na. Ni khat le Pathen in damna eipeh uvin tin, kapiten jong ahin gon uva le khatvei hi kahung kisukhom diu. Jing hi kei kinepna ahi na. Kahung kisukhom diu khatvei chu thana hi. Ipi kahin bol diu. Hichu chu. Idam u le mai lampi a imu diu kinem um in na. Ipi hile. Tunia isei nom pipen u chu kapinu toh kakimu hi. Kei jong mantam kasa in, ajeh chu hitia ipi ipute phatthei kibohsah hi, ei a dinga, ei gollhang chapang a dinga jong, lekha sim a kina lai jeh hi, tua hi 12 pass pan kahi in, tua hi result kanga lai tah hin. Hiche mai lampi a jong BA, MA hetah tah kasimna dinga jong, phatthei kakibohsah hi, tuni nikho hi kaga holdoh a. Hiche chu kahin sei hin tin, ipi jongle, video hin view jouse chunga jong kipa thu kahin sei, nadam sesel tauvin lang, hiche lai muna kapi jong dam sesel hen lang na. Adang ho, ka u te ho, ka nao te ho jong um uvin. Nadam sesel jing u hen lang, in mun ho jou le neo neo ho, kache kon le kahin kap ding mai hong nana vet diu hi ong, ka pu te umna ho hi na happy. Hiche lai a lim hi kapi toh kapu ahin, keima pupa Mang-on ahin. Chule lai hi kapinu ahin. Adam lai a, kapu dam lai a lim akilah dan ahin. Akisop uvin tin. Ina hoitah in kapinun jong akikoi in. Numun um lheh jingin. Hiche va hile. Atunu khat toh lim akilah nau jong khat ana koi in, kapupa toh kapinu ahin. Hiche chu ahin, chule langa hi kapupa dam lai a memento neo neo ho, ana san ho, hi ding ahin. Hichu ahi. Tunia video kahin sem hi, kapu te na kache jeh a chu. Lai a memento um ho hi. Kapdoh lou ding a pamai kasah behseh le na. Atupa hin, kei hin. Kikoi tup ding kadei jeh a chu kahin kapdoh hi, hiche gollhang lai hin tin. Gollhang lang hin gong a. Ni fit chet jing hi kapupa hi ong. Ti hi in. Chule lai kapinu atou in na. Che. Memento neo neo ga kap nge na happy. Hicho hi. Hicho hi tan. Athu ho vang kan sim lou rei ti. Keini jong ka loipa toh in lang ka kilen nei tan. Lai hi, pi ti na hi, ngo mon chita te na. Pi keini jong ka chi han tang na. Hiche va hi, hiche va in hi le lai a ka umnau in kom chat chu hi in, chulai in kom chat hi. Insung chu kan vet diu hi. Chai nungah fel tah khat nu mi asem dan hi ama hin na. Kimi ana hon got ta sopi. Bongsa. Bongsa. Cha. Lai hi common room na. Chai common room. Chalang hi le room hoi tan. Chalang ho sana kap la tau tin na. Chalang hi kitchen. Kitchen ang li nen nu mi. Smart that jing e. Salpa nom na sa na mo. Chalai a palanga hi u cha ni ham he u. Alim pian hi ham. Kei toh loi pang khong a na tu ni. An dam sa ta wa he u. Kong ji ji de cha kon pha le. Nom e, nom e. Vana dil thim e. Chalang compound. Nom he jing e. Salpa lim di don kap da. Kapinu hin, khatvei beh, nanu toh hung kin ne tia. Hung gong na le tang khatvei na. Kasei toh kahung kona toh, kanu koma na, hinu koma na. Kanu kati hite. Na, kapinu nang mu nom de. Bang bang hung kati hung de na. Kikin hung kati de. Kikin la kikin na. Gari mo le kun la tu tu ngai kan gari na ngai ti le kun na. Tuni, salpa toh. Gari a ka ti ani. Na, salpa. Chu ka salpa he, hat mong mong ve ta, ve ta. Eini thina ding lang ho ta salpa, nang hoi lo na. Chilang huna. Chilang na. Lang hoi ya na. Ka ten. Ka kap chu. Ambani, Bethel waterfall ka chini wa sana. Kani jot pa dan un chalam ti he. Na kya? Va na he ni. Ye lo na. Chi kha lo na mun na chu ye na. Ye pu den lo chana. Kani chi pau. Alam pi chu na. Alam pi chu ka jot pau. He do lo na. Chi na hai meu chu kidang lo pi. Kei va. Hospital mai mai a ka kam man si. Lampi be he va phai la na. Lampi. Waterfall kani chu da photo man na. Tuna ring. Kei vang vei khat ka chena chu ka het den lo. Ka het den mong mong lo. pa lang view sa pa hai ni ta. Ina tong sir pa, ina tong ka. Pa sir pa nan ni de. Ni o sir. Ina kan ka. Koitabang hiche chao hi nadu uva ahile, atui atui ahin, hiche chao hi rupees 50 bou seh ahin, plate khat a hi ni ahile. Ahoina khat le aphatna khat chu ipi ham ti ahile, thao a kikang nadu le thao a jong aumin, chule thao a kikang lou um jongle thao a kikang lou aume. Tua hi keini kaloipa toh hin thao a kikang lou kaneh ahin, atui khat khat toh tui mong mong jing e chao chu. Thah jong athah in, tui jong atui e. Athah i dei a koma khu malcha jong aumin, malcha jong kilhah a, idu dan tah a neh thei ahi e. Hiche neinu ahin, frank thet jing jeh in eihoupi ji jongle aphat apha ahi. Ama hi achanu toh kithu hana, hitia chu pan alah khom ahi. Amun hi di Phailin ahin, adu chan in iga neh jing thei uve. Kaloipa hi tuni kithopi jeh ahi. Ka treat ahi e. Ijou khat le nom mo sa inte ti jal a chu bol kabol dinga lom jong ahi jeh a chu, 50 man jing cha hijongle chao kaneh sah a, tia chu atui khat toh kaneh sah ahi e, kipana jal a.